certificate along joining bullet kevan chengbomlo. Lasi pini ke bang ko-ansi kepajoin iklo? Pini ke bang 122 an pini abang ke joining lo. Konat arong pen lo, kolar pen lo? Arong abang ke Singhason, lapen Borjan, lapen Sarupathar, anke West Karbi Anglong. Akhei ke Karbi det ma? Karbi ta do, Adivasi ta do, Garo atum ta do. Nanglitum chiklo jonni jonthom, jonphli bak dolo, dak joining kevang. Lasi kadokave pini an bang ko-an bak armu lelo? Pini nelitum la non kedamtang arni an nelitum dak kachetok pon do. Lasi non ke joining tang ke 22,653 an nang joining van-etlo. Lapen aparta nelitum dak ahisap pen kelong ateng te 30,000 ansi ke joiningji a-chance tan do lapen parthu jeta doji. Lapen aparta la non nelitum aphan joining nangkedeng itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang sir nelitum aphan apor langli seta, apor tin le nelitum vang seta alangli nangdengdunlo, lapen nelitum aphan nang receive pon pamelo, lapen logote alanglitum along nangcherapdun Mohon Tisso sir, Bijoy Teron sir, lapen Laichan Engleng sir latum anta nelitum along nangcherap ponlo, lapen aparta pu sir Kong Rongpi sir ta lason thakthak si alangli nelitum along vang pen kadokave lahai alam ahok along chepa-ok nangji, komat sorkar alongsi dodun nangji ma, komat leader alongsi dodun nangji ma pu alangli nelitum aphan vang pen nangchingvai pen chethan pensi pini arni ke itum kachinghon Doctor CEM Tuliram Ronghang sir along le itum ahok a-leader ke lahai lo pu nelitum aphan pachini pensi nelitum ta kroidun pensi pini arni joining lasonsi vangbomlo. Pi akehai aphan arjuji. Nanglitum CEM Doctor Tuliram Ronghang henlo ahok a-leader pu koson pensi kipudam lapen kosonsi kachini? Ke neli chole kachini lapu kalilo, rat si lake pulo. Athe kedamtang labangso Karbi Anglong labangso council, aphrang ke district council pulo, aphi ansi autonomous council pulo. Hala district council kechari pen pini autonomous council an angbong anta CEM kachelar bang ko-an CEM dambom vangbomlo. Sitame lahai pen langdamlo pulo tangte pini arni itum akehai Doctor Tuliram Ronghang sir asonthot ke avelang. Keme, keklem keme, kedam keme, keklem kethek, kapachingthur amo puno keklem thek. Lapen ke keduk kelak aphan kerap thek puke alangli ason an ke avelang, kedamtang an ke. Lam pusi lake thekdak alam ke. Kadokave ta chini, neli chot kalilo, lake Sankur Karbi Anglong arat ta chini. Laso kechini pusi election ahut ahut ke ante alangphan opposition party atum jong hele alangliphan keparemji bor-i sita bang rat chinidet ajoine si la election haidet ke la rat kachini angthek ke lahelo. La rat atum pahaidet titi ke rat atum aning dok pusi pahaidet titilo. Lahelo akimi angthek ke la election kehai ke rat atum si kangvai pinak mati di, rat atum aning dok pusi kepahai hai mati di. Lahelo lake angthek ke lahelo ke. La election kehai helo. Penang an atum pulo BJP atum ke election kepahai, kopine kopine abang si kepahai hai. Aron ateng kali pu nangli pusi puji. Opposition party atum keremdet ta alo ason pa-ongrut pu ke lake theklorlo. Kerem pame kali pu ta pupulo. Kerem pame kopilo, kerem pame lang. Kerem tangdet ke, kerem pame, kerem tap kopilo dolang. Keremlo, pare-pratlo, remdetlo. Lapen akaprek akerem kopilo dolang ke. Puthe remdet aphi alam po-ong pu alam chelo. Aron ateng kali pulote, hala election, jitia election ka-conduct si oppose dun nangji ke. Congress atum le son oppose ji pusita, APHLC atum le oppose ji pusita, la election ka-conduct ahut si atum si case pidundet titi nangji ke. Lake chokche pu. Laso ke election ke chokche pu, election la nomination ke-file si atum case pidundundet nangji ke. Itum laso party ke, itum la election nangchedandunde, itum laso election ke boycott, itum nangthur, nangthurdunde pu nangji ke. Kethur abang thurdundetpo. Halabangso ahut election kethur ahut hedi, outing doji. Dei, kadokave aphanta doji, neli ta candidate lo, neli ta kethur-un tang abang lo. Outing doji, semi padengji, lamchak pachipiji. Nang si election aphan kroi pemepo ma, kroi pemepo. Lapen labangso election itum kachingvai, kachingki kadokave ateng, aron ateng nang mani pamepo ma, mani pamepo. Jongsi maninedet te pulo tangte nangtum aning hangli action nang-en tame pu lamchak chethanji le, chipiji ke. Outing en-etji, laso aphisi performance dunji. Election che contest dunji. Ante, la aninedet aphi aphisi election lake, election ke kebi lake chokche pupu pulote, kipu atum ke lake hok pelang aphu heno atumsi pulo lake. Pupe te nang thurundedet nangji ke, chepatededet nangji ke. Chepatedet aphisi, remdet aphisi alam pa-ongrut pu ke lake. Chokchedetji. Chokche pulote thurdundedet non kecheng pen di. Lahelo. Hala, penang atum puthulo, latum ke Bluetooth pensi kechepahai hai. Nang te nangli ke APHLC along dobom ahut nangli ta latong lason kipu alam nangli kroidunlo ma? Bluetooth ta ave, thang tooth ta ave. Lahai ke remdet bose asong ipa-ong. Thang Bluetooth ta ave, thang tooth ta avelo, lake kopilo pulote ke ningje ason ave. Ongsi, hala ketherak un-e si ison ke kethang nangkok ke. Di, ison kepathe nangkok ke. Pu aphansi, a Bluetooth pen, ha kopi pine pen, pu ke keklem ke lake, kepudam thap ala, lake. Hala kerem hedi. Kerem ke jok ta, chichang no dak mati. Lasi lahai alam po-ong, lake rat atum aphan lake a Bluetooth tang, a Bluetooth tang lake hiri thap nangne. Lapu le Bluetooth thek ore te. Non le BJP atum te le Bluetooth thek kali ke ante, kaprek kaprek ta thek ke. Oh, nangtum Congress ta Bluetooth thek, hala APHLC ta Bluetooth thek. Nangtum le Bluetooth pen klem, nangtum ta pine Bluetooth pen klem non. Lapen laso isi alam do. Bang Bluetooth pen pute nepdun cheng non. Jo lake nangtum keklem pu nepdun tan nang ke, lata nepdun thek. Di, alam po-ong do re. Laso a bisi koi ke laso a Bluetooth tang lahai to ason po-ong re ke. Kathar asangho atum si ason po-ong re. Ne dak do do ta la ne chinidun pemelo J I Kathar along kam cherap do ta. Kopilo pulo tangte hedi. Bluetooth ta kali, alangtum methang si kechokche pupu he. Hala vote kachejor dokok latum. Vote kachejor. Election po pulote hedi. Hala alang keklemvek akam apot ke papudamde pinang, paphodamde pinang pupo akaprek alongsi heloi rong titi. Anta vote kachejor ke la, Kathar asangho klempik la vote kachejor. Kedamtang election ke, neliphan ke ticket nangpipedetlo ke. Neliphan ke kolom se hi arjong si nangpa-oroilo ke mati. Nangli ke thurunut pu. Ha, ticket kepidet ke, keche aso aphansi latum chojordet ke. Langpher along ke. APHLC neli kethur ahut he. Neliphan ke ticket nangpipedet le. Ticket nangpipedet seta neli ke second dunjilo. Kathar asangho abang ke neli ticket chojordet ke keche aso atum aphan. Martina Katharpi aphan ta pipe, Martina Katharpi aphan ta chojorpidet. Latum 1.5 lakh, 1.5 lakh pen chojordet. Neli ticket ta chojordet. Martina Katharpi ticket ta chojordet. Purnima Hipi ticket chojordet amat. La nelitum aphan kachojor ticket apoisa ke apot an ke latum Kale Kama, Rajesh Tisso, Samson Teron, J I Kathar atum chethak amat. Latum alangtum election thuridundet. Amat Kursing aphan kethak pakom he kema aphi alam huridun ma klangham pulo. Komat aphan lo kejor jor ke? Latum kejor ke lapulo je 26 constituency along, kisuman constituency along latum hedi jordet. Lake pilo pulo tangte, langdamlo pulo tangte alangtum bahira si ington ra chot. Ruling atum along si konani konani angle pen pajorjo. Alang male thurham he ta konani angle pen hedi. Sitame rat atum abang ke chininedet. Tharmit hanso hen phuri kachojor ason ta bosta pen kejor, pusi kejor pu tinkok rat atum ke. Ta vote kachojor ason kali ke. Keklemji akam apot parlin phak lote kejor pu lahelo. Ke rat atum la APHLC pu along J I Kathar along atum ke luvikvik mati. Kilu kilu atum si bang J I Kathar ke pangrum mati di. Amat nong anta latum palume bom ya.